Ya Rasulullah, ya Habiballah. Oh, mbe hoteh ketaon. Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Lalu dibarengi dengan ya Hannanu, ya Mannan, ya Dayyanu, ya Sultan. Nah, terus saq jari pengenuanan malik, kanggo ndeq tiang pelungguh de, adeq teru. Kanggo ndeq tiang pelungguh de sekali mandi dua niat. Nah, iya ni taoq saq ceritaang jamaah durian siq jamaah retot ceritaang. Kanggo ndeq tiang pelungguh sekali mandi dua niat? Jawabannya kanggo. Tetapi wa in kanal afdalu mufaraqatan. Padahal saq paling solah jaq mufaraqah. Ada yang saq ifrada, miji-miji, selesai wajib, baru sunat. Dia telah selesai bih rata, baru pelinggih dia berniat mandi sunat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi ja'ala hadha asy-syahral mubarak wa huwa syahru Ramadan alladzi unzilat fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa wala, amma ba'd. Yang mulia dan yang tiang pelungguh sareng-sareng hormati, muliakan, takzimi sebagai sahibul hajat atau sahibul bait, Dane Kepala Desa Durian beserta dengan jajarannya, dane-dane para pimpinan wilayah atau dane-dane kadus yang saya hormati muliakan, para al-mukarramun, para ustaz dan ustazah yang mulia, dane-dane para penglingsir, para tokoh dan para pemuka, singkatnya hadirin wal hadirat, jamaah bini, jamaah laki, shaimin dan shaimah, rahimakumullah. Amin. Jalan amin jamaah bini. Kelelah berdoa, kelelah berdoa, pelinggih doang, pelungguh doang, utang doa sama tiang jaq ndeq naraq sekediq. Jadi pelinggih harus seneng berdoa kena shaimin dan shaimah. Baik jamaah laki saq kenyeke laloq puasa, jamaah bini saq kenyeke puasa, rahimakumullah, mudah-mudahan selapuq pelinggih dan tekangen siq Allah. Sekediq-kediq bae mundang wah tamaq di tang baru. Pelinggih jamaah pun. Jadi kangen tiang jok pelungguh de pun. Ndeq naraq bae sekediq-kediq jok tiang. Maka pelungguh sami nemaq lat taun, pelinggih de bebase kenaq. Amin. Napi malik bulan suci Ramadan. Ngiring sareng bersyukur. Tengiring sareng sami mengucapkan puja puji syukur ke arepan Allah saq Maha Hidup, masih tican nyingga irup. Mudah-mudahan tican panjang umur bareng-bareng, amin, dait umur saq barokah. Masih tican sehat, insyaallah taala. Mudah-mudahan tican terombok kesehatan saq barokah, amin. Serta endah tican taufik hidayah Allah. Mudah-mudahan taufik hidayah adeq saq bau jauh mate atau ninggal dunia, amin. Dua telu kali entah ungkap ataupun matur leq pelungguh bahwa mangkin niki kenyeke laloq tiang pelinggih bareng-bareng terimaq telu nikmat lengkap mangkin niki, nikmat dunia, nyeke terimaq nikmat agama, dan nikmat akhirat. Napi ampoq tiang matur berulang kali, sengaq saq paling becat telupaq adalah nikmat. Saq paling temelen nikmat, laguq demen wah mauq nikmat, kadang lupaq ojok sai saq ican nikmat. Kadang-kadang demen wah mauq nikmat, mun beridap tiang pelungguh lah saq pedateng nikmat, saq pinaq nikmat, bahkan ie saq boyaq nikmat. Padahal semata-mata yang memberikan tiang pelungguh nikmat adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin niki tiang pelungguh kenyeke tican nikmat dunia, sehat. Dakaq meniki kelapah masih tao ngemus. Niki nikmat. Ande ndeq baju, ndeq naraq dengan rasa sengaq kenyeke telapah. Mangkin niki ane saling bajuan bae camut, ndeq naraq dengan perasa laloq pantes camut, oh lapah aran tie. Laguq ndeq dakaq meniki tican nikmat, nggih. Ndeqman nikmat sehat, ndeqman nikmat saq lain-lain, niki nikmat dunia. Terus tiang pelinggih mangkin terimaq telangsung nikmat agama. Tican tiang pelinggih demen ngaji. Bahkan araq nikmat agama paling beleq adalah nikmat iman. Sadu teleq manik Allah, sadu teleq manik Rasulullah, sadu oleq janji-janjin Allah, sehingga leq jelo, leq bulan saq mulia niki, tiang pelinggih walaupun berat lemes, mun teperingan iman ae niki untuk melangkahkan kaki menuju Baitullah niki untuk melaksanakan perintah yang mulia, yaitu thalabul ilmi. Iman niki nikmat agama paling tinggi, sengaq yakhruju minan nar, yan sugu noleh neraka. Mbe-mbe taoq neraka Jahannam, neraka Saqar, Hawiyah, neraka Laza, macem-macem kan neraka niki nggih, tergantung oleh perbuatan lengeq tiang pelinggih. Ndeq selapuq tiang numpuk oleh neraka Jahannam. Cuma saq paling mun sebut-sebut neraka Jahannam, sengaq neraka Jahannam niki yang paling panas di antara selapuq neraka. Ndeq naraq lebih panas isiq neraka Jahannam. Yang pun saq bit sebut kereng adalah neraka Jahannam. Laguq dakaq meniki kepanas nje, wajib neq sugu noleh neraka senu, manik Nabi tiang pelungguh. "Man kana fi qalbihi mithqala dzarratin minal iman." Lamun araq doang to leq ate dalem, maraq kebeleq zarrah ukuran iman jauq mate. Mun zarrah niki kan biji atau zat saq engkah bau tebagi malik isiq kode. Araq penyadun, padahal jaq kemacan, ketele, kemales, kebengel nggih, mudemen niat mate, tican siq Allah Ta'ala sadar. Kurang lebih sejam, jaga atau setengah jam sadar, mu nun ninggal dunia, mun sebut bae siq iman senu kena la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mu langsung pejem penenteng mate. Nah, saq potongan maraq niki manik Rasulullah, wajib niat tangkat leq neraka, ie tetamaq jok dalem surga Allah. Kembeq? Karena iman saq baruq niki. Laguq biasa tiang pelungguh harus noh tengiring ndot juluq, ya, bekedek-kedek unin teparan atau napi. Momot-momot leq neraka ndeq noh lueq laloq, kurang lebih lah 3, 4, 5 ribu taun, ya. Ayam kok tiang pelinggih menuju surga Allah. Laguq dakaq meniki, entan saq sugun niki, ya, saq tengiring syukuri. Nyocok tesiksa siq bengel. Nyocok tesiksa isiq males tengih. Laguq entan saq sugun niki, ya, syukuri. Awinan niki dua nikmat sampun tiang atur. Nomor ketelu nikmat akhirat. Napi nikmat akhirat niki senamian? Antara lain, mun puasa sejelo tapus dosa saq wah liwat. Lamun sembahyang semalem, tarawih doang, dendeq sineman ojok saq lainan, tapus dosa saq wah liwat. Coba silaq, niki nikmat akhirat. Terus, lamun tengiring gawe solah bulan niki, telipat gandean 1000, niki nikmat akhirat kanyan, ya. Lamun tiang pelinggih menuju majlis ta'lim satu langkah senilai dengan 1 tahun, nikmat akhirat kanyan. Tican temakin niki. Sangkaq ande niat tiang pelungguh ndeq terimaq nikmat akhirat niki, basen ulama, et pada kelas dait manuk. Kembe ampun pada kelas dait manuk? Karena manuk niki lamun tebeng emas sekilo, receh misan ndeq gemes bae lain, ambu-ambu endeq. Laguq lamun tebeng moto wah bulan, bih kerumpuh ndeq. Artinya, begitu nikmat Allah dijanjikan mangkin niki tiang pelungguh, diamnya saja tasbih. Mensarin sida ibadah. Amal dilipat gandakan. Dosa bis tampun. Surga rindu leq pelungguh dah. Laguq masih ndeq manfaatang Ramadan saq mulia niki, maka tiang pelinggih lebih rendah, bahkan kalah, bahkan padan menu derajat atau pikiran tadi manuk lintan. Padahal manuk niki mun mikir, mun bait bae emas seno, mun dagang, pira ribu ton mauq boto bulan, nggih. Laguq siq ndeq ngerti, ndeq paham, ngerean ngerumpun moto. Tiang pelungguh dah, alhamdulillah, ndeq maraq manuk. Ande ndeq maraq manuk, insyaallah ndeq pelinggih tertarik. Ojok deriki, lumba deriki, apalagi paran ndiq dah, mesaq tepaling repot leq dasa durian. Dengan jaq nuq molah doang. Ndeq sida mauq sempatan diri. Telu macam nikmat niki, alhamdulillah, berembun mangkin. Mu paling nyocok silaq teki ngucap, "Alhamdulillahirabbil alamin." Mudah syukur, insyaallah selapuq terombok. Berikutnya, selawat dan salam kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan eraq tiang kance pelungguh sami senamian sareng keluarga tendah masing-masing. Mudah-mudahan tican bareng-bareng pulih atau mauq syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laun sida lanjutang malik, dendeq saq sekali lalo, laguq mangkin karena waktu. Nggih. Tuiq tiang tependikayang, tesuruh, temanikan, tetugasan untuk ngaturang tipaq pelungguh atau matur tentang hukum fikih haid, nifas, dan wiladah. Laguq karena isiq sekediq termasuk waktu tenggih, lut jaq gupuh isiq saq buka, ndeqman tuntas, ya. Mangkin tiang pendikayang disuruh untuk menyampaikan tentang saq sangat berat gati, utang dait nyinggaq. Kembe ampoq tang matur berat, demen teberutang laguq sulitan tenyinggaq. Aneh, sulitan nyaur menu. Kemudian, saq nomor dua, papah nyinggaq, jaq begaq sulit tesinggaq, laguq demen tenyinggaq. Jadi, agak berat, laguq insyaallah tang matur, araq-araq sekediq suai maraq ilmu pengetahuan saq mun tiang tican siq neneq saq mane-mane sekerep due, nggih. Sendeqman niki tang sambung sekediq juluq, mauq tang informasi jamaah durian, laguq aran jaq cerite sang nuq lueq anten ngerombok jage, laguq araq jaq angen tang sadu kurang lebih 60% lah enten tang sadu. Jamaah durian kanoq girang laloq ensaq nyaruan dan mandi Idul Fitri, unin tang mauq cerite. Ye tang cerite laguq ndeq tang saq yaq parane bedayaq nike ye, araq sadu tang sekitar 80% tang sadu. Bahwa no, kanoq tang, oh, nyocok, bunda, nyocok, nggih. Nah, bekaitan kance haid nifas saq tuiq ndeqman lengkap idup lamun ndeqman langsung kepada mandi. Sekediq mangkin kurang lebih lah 3 menit. Tiang pelungguh wah lamun wah selesai haid nifas, wah yakin dan selesai, sampunan pelinggih dia antih sampai dateng waktu saq lain. Zohor taq beridap selesai, sampunan sida antih sampai asar. Lamun wah beridap titis jaq mandi, mensiram, adapun mun sugun malik jaq lain cerite nggih. Saq penting tuah selesai idap jaq sida langsung mandi sengaq bareh, lamun tunda jok sekeq waktu termasuk tiang pelinggih berdosa. Nah, di dalam aturan mandi niki senamian araq aturan Rasulullah leq deriki saq harus tiang pelinggih laksana. Sengaq Nabi memanik telu pegawean saq mun jagaq isiq panjang kebasen neneq dalam hadis qudsi. Telu macem niki maka fahuwa waliyun li haqqa, termasuk walin kaku saq tule-tule pesen neneq. Tetapi waman yang napi waman dhayya'ahunna, lamun ndeq puki rungu aja, fahuwa aduwwun li haqqa, termasuk musuh kaku saq paling nyata. Naudzubillah. Mbe ya niki? Wahya as-salatu, pertama sembahyang. Mun pelihara waliullah. Was-saumu, kedua puasa. Lamun pelihara waliullah. Wa ghuslul janabah, dan yang ketiga adalah mandi wajib. Mun sebut aran durian kena mandi junub. Muwi tu tampun tak tang dait menteran dengan mandi junub. Bebau bawa oh. Nanda junub napi kana unin. Kelupa tangga. Ya, dengan lingsir kurang lebih 90 tahun umur niki, mudeket tang wi tak muzakarah. Asli ya unin tang lae isi. Ndeq tang binaq-binaq niki ustaz, ya unin tang isi. Napi kan pokok araq tong kena kahwa unin tu. Kahwa. Ay, kelupa tang subhanallah. Iya tu nya anak becerita mulik dait tunggang. Foto jak dait tang lu tunggang weh. Pokok naraq tu kena kahwa wah tu. Nah, nggih. Ndotang wah silaq dakaq telupa. Wah kedung saq lupa nggih. Jadi mandi niki saq penting dua. Pada maraq puasa araq dua, dakan araq base ulama kena empat, simpulan jadi dua adeq side saq aru paham. Rukun mandi dua, rukun puasa dua, adeq saq aru paham. Mbe ya rukun mandi? Pertama niat, kedua adeq rata isi aiq awak dait bulu rata isi aiq, selesai. Pada marantan rukun puasa empat sebenar, laguq simpulan jadi dua. Mbe rukun puasa mun kena empat? Pertama niat, kedua kan tahan diri oleh makan minum, ketelu tahan di oleh muntah sengaja, muntah sengaja. Nomor keempat tahan di bersetubuh sengaja. Laguq mun simpulan si ulama jadi dua, mbe ya saq dua? Pertama niat, kedua tahan di oleh selapuq saq batalang puasa, oleh tiwoq pajar sedeq sampai ketelep jelo, iya wah rukun puasa. Rukun bahasa Arab, bahasa durian teken. Lamun ndeq araq teken, atau araq jaq teken laguq nu lemes teken, insyaallah masjid seni ndeq kuat. Artinya, lamun rukun ndeq kena, puasa niki pun milu ndeq kena, mandi pun milu ndeq kena. Piran to pasang niat, nu naiq ketuh awak atau bulu. Ndeq nesah niat, lamun tiang pelungguh ndeq beniat sendeqman mensiram. Ndeq nesah. Napi malik tiang pelungguh ndeq beniat waktu saq buka keran, waktu tiang pelinggih nyedok ndeq sah. Gumana niat senu, adeq mukaranah, adeq bareng-bareng kance awal pegawean, yaitu nun kentuh awak isi aiq, nun dateng niat kena sehajatku mandi mengangkat hadas beleq perlu karena Allah. Mun siket beketuan wi, andeq kena sehajatku mandi junub perlu karena Allah. Kanggo pokok araq tau kena fardu. Dendeq kena sehajatku mandi karena Allah doang ya. Ndeq bau cukup lamun sendeq base kena fardu. Nah, terus saq jari pengenuanan malik kanggo ndeq tiang pelungguh de adeq teru. Kanggo ndeq tiang pelungguh de sekali mandi dua niat. Nah, iya ni tak usah ceritaang jamaah durian sih, jamaah retot ceritaang. Kanggo ndeq tiang pelungguh sekali mandi dua niat. Jawabannya kanggo. Tetapi wa in kanal afdalu mufaraqatan. Padahal saq paling solah jaq mufaraqah. Adeq saq ifrada, miji-miji, selesai wajib, baru sunat. Demen wah selesai bih rata, baru pelinggih de beniat mandi sunat. Papah ni kanggon side pejuluq mandi sunat endah. Ajaku mandi sunat Idul Fitri karena Allah, rata niki balik side beniat kena sajaku mandi mengangkat hadas besar fardu karena Allah. Niki afdol paling solah. Laguq lamun tiang pelungguh pilih singkat jaq, deduaq bae tuan. Lelah laloq ke bemben telih jaq endah ni. Apa niat? Pertama mandi junub. Aneh, wah kembeh ndeq tang dait. Napi, aku mandi mengangkat hadas beleq fardu karena Allah, atau dakan ndeqman fardu karena Allah, aku mandi mengangkat hadas beleq serta sunat Idul Fitri karena Allah. Selesai tuan. Aneh. Oh, demen iya kawin dia tuan. Iya kawin jamaah bini. Selesai wah, nggih. Terus hal-hal saq tepelihara sunat. Iya doang girang ndeq tepuki gawe sunat. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eraq yang bele banten tiang pelinggih semis pisan. Sorban, matur tang rebus. Sorban Rasulullah, kupiah Rasulullah, Kuace ataupun kelambin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mun korbanang untuk memberatkan timbangan umat, saq ringanan solah ketimbang lengeq. Dakaq meniki, araq saq ndeq bau tetulung, araq saq bau tetulung, kire-kire ruen keberat ringan amal lengeq, nggih. Laguq araq sekeq jaq telupaq, beribu taunan juluq Rasulullah melinggih leq sorge sareng sahabat ataupun umat saq lain. Lalu Rasulullah sugun untuk menikmati halaman sorga yang indah, kuni leq bawaq daun gol, lolon gol. Daun gol saq mante mangkin, laguq bentuknya tentu beda. Wah saq berengeseng belen care tiang pelungguh. Lalu dia mendengarkan, "Ya Rasulullah, ya Habiballah." Oh, mbeh hoteh ketaun. Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Lalu dibarengi dengan, "Ya Hannanu, ya Mannan, ya Dayyanu, ya Sultan." Langsung mejejek ngadeg Rasulullah kembali jok dalem sorge, mun beterus ndikayang malaikat Jibrail, "Jibrail, delumbar niki umat nu mbeh ketawa." Boyaqang basen Nabi. Akhirnya malaikat Jibrail macem lintisur, ternyata to leq tunggak Siratal Mustaqim, tong kumpul, ndeq sekediq, anuq lueq. Lalu dijemput Rasulullah ke sorga. Nike taq umat pelungguh, manik malaikat Jibrail, leq tunggak Siratal Mustaqim, besermin Nabi. Wah, beribuan taun aran sangkaq ketekican lupaq siq Neneq. Dateng leq derike senamian, langsung tekapung siq Rasulullah. Tiang nike umat tekaji. Laguq sangkaq enoq nane tepenggitan, oleq-oneq tang empuh, oleq-oneq tang aturin pelungguh dan tiang niki laguq pelinggih ndeq temirengang. Lalu ada suara dari pihak Allah, nadal munadi, "Wahai Muhammad, umat setie tie masih, cume enggaq entoq belihen, lueq sunat saq ndeq bih lupaq, lueq sunah-sunah saq bih lupaq." Mun nane jelo ni sengaje ketutup piaq hijab, pinaq mau lupaq, karne laeq nie menun te lupaq leq kamu waktu saq leq dunie. Akhir disapaat laguq wah dengan belah-belah leq sorge senamian. Yah, tiang pelungguh demangkin, lamun side ketinggalan, dengan wah ngoneq ento taoq tujuan, pelungguh ketinggalan mesaq. Iniq laloq side ndeq mungkin nangis jamaah bini. Iro aseq macem inan perasaan. Artinya, mangkin leq dalem mandiq sunat, sampunan, mandiq wajib maupun mandiq sunat, sampunan pelinggih lupaq sunat. Mbe sunat? Pertame, bace bismillah, wah biase. Araq ndeq kate bace bismillah, nyerepek kan, enggai menah subuh. Kemudian saq kedue, napi sunat, pejuluq saq kanan isiq saq kiri. Maaf. Nomor kedue, bersiwak. Araq base siwak juluq, baruq bismillah. Laguq lebih utama pendapat bismillah juluq, baruq siwak. Nomor ketelu, ya saq langah doang silaq. Nomor ketelu, wudu. Qablal ghusli, wudu sempurna ka wudu'is shalat, percis meranten wudu sembahyang, tanpa dikurangi. Telu kali, telu kali usap niki percis meranten wudu sembahyang. Bahkan base Nabi, lamun putus leq tengaq waktu saq Nabi, waktu saq mandi, tiang pelinggih berhadas, sunnah untuk berwudu lagi. Siq kesunat. Adeq wudu niki tahen sampai selesai mensiram. Niki saq jarang. Padahal janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamun ya gaweq wudu seni, kanurain, due cahaya tumpang cahaya neraq, basen Nabi. Pertame cahaya mandi, kedue cahaya wudu. Ande ne tebagi cahaya jok zalikal khalaik, selapuq makhluk Allah saq araq leq padang mahsyar, lawasi'ahum, pasti mauq kebagian siq beleq cahaya neraq, basen Nabi. Lamun pertahanan wudu, waktu untuk mandi wajib. Ndeq due separo. Ngemus, ndeq wani ngemus. Araq saq langsung batin itu, Pak. Ah, subhanallah. Mandi wajib keceket laguq ndeqman gaweq sunah Rasul. Kembeq mungkin telat informasi. Mangkin jaq tekawih lemaq malem hari raya. Ya, ampun kena, insyaallah doang. Luar biasa ya. Nggih. Niki seputaran masalah mandi sabaruq niki nggih. Terus yang ketiga masalahnya Nabi. Kanggo ndeq tewudu demen selesai mandi, Asalkan ndeq terjadi napi saq batalang wudu selama temandi, kanggo pelinggih ndeq wudu malik, cukup dengan mandi wajib. Selesai wah kembeq lantaran lebih beleq anggota dibanding daripada wudu. Selesai maiq molah ndeq perlu wudu malik. Laguq mele wudu luan sayan solat. Nah, mangkin langsung ojok poin dan tiang saq tepedikayang. Mangkin hadirin rahimakumullah, saq perlu diingat bahwa tiang pelungguh ada mangkin tican keutamaan telu ndeq naraq gula lain saq ngiring teican. Keutamaan niki yang pertama pengampunan tiada batas. Napi dalil? Hadis sahih doang kedua niki. Bahkan ndeq kejelo bulan Ramadan mulai kemalem. "Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Siapa yang berdiri pada waktu malam, makna sai jaq salat malam, salat tarawih, salat witri, salat tahajud malamnya, imanan, berdasarkan iman, wahtisaban, dan ikhlas. Ada mengatakan ihtisaban itu memuhasabah diri. Leq waktu-waktu ruku ia taoq nidur dosa. Waktu-waktu sujud, waktu Rabbighfirli, dateng dosa-dosa saq lain. Bahkan araq saq sampin besermin atau nangis. Ni teparan aran sunnah yang tidak seperti biasanya. Sunnah tarawih saq maraq pembagian Rasulullah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Andin tiang pelungguh berumur 40 tahun. Saq kance niki insyaallah rata-rata tentang bait 40, 60, 70. Taruhlah 40 leq awal, 60 leq tengah, 70 leq kotoq. Sai ndeq araq dosa. Rasulullah bebasa, umur 40, ndeqman cukup modal jok Allah Taala, wajib celaka. Bahkan Imam Al-Ghazali bebasa, umur 40 ndeq araq perubahan dalam ibadah maupun amal soleh, tanda salah satu pasti celaka. Bedue dalil. Lamun wah 40 umur tiang pelungguh, perubahan irup ibadah ndeq naraq, males berombok bahkan. Berarti ciri pertama manusia niki celaka. Lalu berikutnya, kalau sudah 60, Nabi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamun 60 masih ndeqman cukup modal, sida yaq mantuk uleq kembali tulak jok Allah Taala, masih ndeqman beratan amal solah, umurnya sudah 60, a'zarallahu ila mri'in, uzur Neneq ndeq mele terima. Sekeq manusia saq yablughu umruhu hatta sittina sanah. Mun tican umur siq Allah Taala sampai 60 tahun, uzur ndeq mele terima keuzuran seno siq Allah. Dengan kafir tehisab, dengan kafir terekeng masih. Tiang pelungguh terekeng. Laguq khusus dengan saq berumur 60 tahun, laguq masih ndeq cara iniq bae ruan perubahan. Neneq ndeq mele terima alasan. Bahkan dalam surat Al-Fatir, manusia niki paling dalem taoqn tekoloq leq neraka. Umur 60 bahaya, Bapak. Umur 60 perubahan irup ndeq naraq. Neneq jelasang leq surat Al-Fatir ayat ke-37 bahwa manusia niki paling dalem taoqn tekoloq leq neraka. Wa hum yastarikhuna fiha. Selapuq pada nangis, senangis-nangis, sekuat-kuat, fiha, dalam neraka seno. Rabbana akhrijna. Selapuq pada suruq ditulakan kaji malik. Sugulan kaji leq neraka niki. Na'mal shaliha, yaq kaji gaweq solah, ghairal ladzi kunna na'mal. Ndeq maranten saq lain. Etang pacu saq tule-tulen. Enggaq doang etang borok, enggaq doang amal solah. Apa? Walik neraka. Ibu bapak tiang pelungguh, niniq mamiq, perlu tiang beri pelajaran niki. Napi jawaban Allah? Mumpung masih araq taoq berubah. Insya Allah karing 11 jelo jaga puasa. Mun ndeq 12. Aneh, kelebihan mun 12. Dong bulan Syawal ndeq puasa. Nggih, 11 atau 10 kemungkinan. Masih kesempatan niki. Napi jawaban Allah Subhanahu wa Taala? Awalam nu'ammirkum. Ndeq napa wah belon te kepeng umur sampai 60 tahun. Ma tazakkara fihi, waktu wah luas bih kepeng mo untuk rencanakan amal solah, untuk rencanaan titip pinaq tiket jok surga, wah cukup wah 60 tahun manik Allah. Man tazakkara, dengan doang baru berumur 6 tahun, wah tak tahu masih. Wa ja'akumun nazir, dengan peringatan wah lueq. Telat basen Neneq. Terjawab dengan saq 60 tahun, ndeqman cukup modal, masih lueqan lengeq siq solahan. ditempatkan dalam neraka, lalu dia minta untuk dikeluarkan, laguq ndeq teterima siq Allah Taala. Bahkan lebih lila siq jawab siq Allah. Apa poroq, kebelon umur. Dengan 6 tahun, kamu 60 tahun, dengan wah ndeq apal juz 13. Mukamu manik Allah Taala baca Quran pendek man tahun. 60, di 6 tahun. 6 tahun apal juz 30. Bijan SD leq deriki kurang lebih gajan 7, wah ndeq apal juz 13. Ndeq 13 juz ya. Tiang pelungguh 60 tahun ndeq teman tao baca Quran mah susah. Dengan berumur 8 tahun, pelinggih berumur 80, 70 tahun misal, ndeq teman tao baca Quran. Apa jaq poroq manik Allah? Berembe kelila senamian. Dengan datangnya Ramadan, malam doang terawih. Andit berumur 40 tahun senamian. Selesai terawih, tapi terawihnya yang sesuai dengan sifat terawihnya Rasulullah. Sambil muhasabah diri, Astaghfirullah, asyhadu an la ilaha illallah, niki dari Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullah, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Setiap selesai salat fardu, lalu dihapus selapuq saq 40 tahun niki semenjak baligh gugur selapuq. Misalnya tiang pelungguh de malam salat tarawih tanggal 1 Ramadan, ndeq teman pulih puasa Ramadan karena subuh meninggal dunia misal nggih, laguq malam tu sida mau salat tarawih. Berapapun dosa pelungguh doleq saq baligh niki, sampai mati niki semuanya dimaafkan. Itulah bulan Ramadan. Sai ndeq temen senamian. Mudah-mudahan terima saq wah tegawe. Amin ya rabbal alamin. Apalagi malamnya, malamnya lain kalimahnya, man soma. Engkah kena man qoma Rasulullah. Man soma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Yang kedua, senamian tiang pelinggih, mal niki dilipat gandakan, terutama sekali malam Lailatul Qadar. Mudah-mudahan tebedait. Amin. Laguq mun tanggal 21 senamian, tekurangin silaturahim, datang solah, lamun ia penghalang tiang pelinggih tidak bangun malam, sida kurangi tu. Solah silaturahim, jangok keluarga. Laguq lamun sampai jam 1, jam 2 jaq kurang solah. Lamun ia penghalang pelungguh de, solat malam bertemu dengan Allah, bahkan insya Allah Lailatul Qadar ya tedait de. Asalkan tiang pelinggih Nabi atur leq mangkin pas tanggal 21, tanggal 20 balik ke malam senamian, de kurangi saq roja-roja, saq kurang bermanfaat atau menjadi penghalang dia turas ke malam bertemu dengan Allah. Sengaq Ramadan ege pamit. Lamun 19 doang uwi idap, apalagi kadu 10. Lamun wah pamit, ndeq sida dait saq telu niki. Berembe-rembe sida berdoa senamian. Makanya melet laluq bedait kadu telun Qadar. Mudahan Ramadan niki senamian selapuq kican bedait. Ndeq bedait langsung kaca malaikatur ruh, kemungkinan sulit karena kita masih kotor. Tetapi nu nentun tiang pelungguh waktu itu kenyeket ibadah, berembe keseneng tiru senamian. Sahabat talu ate laeq. Mun Nabi becerita, araq umat Nabi laeq, 83 taun umur sekeq ndeq naraq dosa. Ande neq nyocok tangka ji Nabi, nia jari Nabi manik Rasulullah. Cemburu sahabat saq lain. Kebagus nasib, kebagus nasib. Ditau oleh Allah Subhanahu wa Taala, malaikat Jibril langsung nak temedikayang siq Allah atau wahyu tipaq arep Rasulullah, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Terus, "Wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi syahrin." Bergembira ria sahabat. Bahkan satu malam itu saja senilai 83 tahun melebihi dengan saq ndeq gawe dosa baruq niki. Asalkan bertepatan malam niki taoq tengiring gawe ibadah. Iya, tahajud, mudahan amin. Laguq kebeleq coba malam senu jamaah bini. Beleq coba. Tangkaq mutajah ngediq leq mulai bareh insyaallah. Pokok jaq dendeq sida telat lalu mesare wah. Demen luaran salat tarawih, mun ndeq naraq temoe meniki-niki bismillah bae. Wah, ndeq kedait ruan Lailatul Qadar saq leman. Laguq lamun selesai Ramadan jaq gampang senamian. Delum baretot wajib sida bedait Lailatul Qadar. Tuh deket madrasah Lailatul Qadar. Leq lauq niki Muhammad Lailatul Qadar. Wajib bedait laguq lumbar tuh munduri aja. Subhanallah. Yang terakhir adalah tiang pelinggih senamian diberikan kesempatan sama oleh Allah dengan jaoq, dengan rapet, dengan saq pertengahan, selapuq tempoh kena, "Ya ayyuhallazina amanu." Napi makna siq dengan ngempoh-empoh enem? Laguq lamun tempoh siq ya ayyuhallazina amanu atau ya ayyuha dengan jaoq, ya doang siq tempoh. Ya Zaidun, nah, ndeq Zaidun. Sarapetan ya Zaidun, saq niki taun ya Zaidun. Napi makna senamian? Sahabat seneng dengan iman engkode, iman beleq, iman saq sama sekali ndeq naraq, napi sekedar wahara selapuq pada tempoh lamun bulan Ramadan. Mbe ruan dengan iman beleq, iman beleq niki pedas. Mangkin taun tama zohor, 12 lebih 20 menit atau 30 menit. Dengan iman beleq 11.30 wah taq di masjid. Lamun iman pertengahan, mun mele ibadah berjamaah. Nggih, mun ndeq, wah pertengahan. Dengan sama sekali ndeq naraq, ndeq side ketuan jamaah, sembahyang doang kadang ndeq. Laguq lamun bulan Ramadan jaq selapuq dengan senu, bih tendikayang siq Allah. Ndeq side bengaq sangkaq dengan saq males, dengan ndeq wah baca Quran, dengan ndeq tao sembahyang sunat. Sunat, lamun malam pertama, bih pada tarik tempoh. Saq ndeq baca Quran, beli Quran. Saq ndeq wah baca Quran, pasang kasmak kacamata. Ie tong pacu laloq, wal yatalattaf, padahal ndeqman bismillah. Dateng pacu. Solat terawih, silaq. Padahal solat sunat saq araq dua rakaat sendeqman zohor, ndeq tao gaweq. Solat terawih 20 mampun gaweq. Kenapa? Semuanya dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan saq dari awal sampai akhir tiang pelinggih tican istiqomah ibadah sehingga ketemu besok mudah-mudahan. Sedatih dah. Lamun pelinggih dah bejulu, tuh di surga Allah. Amin. Nggih. Beli tuan dak turet ot semet konyek nun. Depete teh. Balik dia mindah melinggih solah, balik ndeq depete terak. Mudah temu surga selapuq. Nggih.